Mane ida mate tanba ai hanehan. Mais ou menus tuku 18 mosu asidente iha suku Bebonuk iha ne'ebé ai-hun ida tohar monu hanehan sidadaun mane ida hodi rezulta mate kedas iha fatin. Tuir sasin akontese anin derrepente mak ai refere tohar hodi hanehan vítima, maske komunidade tenta salva maibé la konsege tanba vítima iis la iha ona. Rona be nonton hela ai mate derrepente de'it. Depois de tarutu, tarutu halai sai mai, haree ai ne'e monu mais la imajina de'it ai ne'e monu mais loos monu be ne'e la nia hanian hela ema, depois maun ida hanian ho nia motór, mais la konsege be ami tenta hasai, hasai mais be maun ne'e dalam keadaan be ai ne'e hanian pas posisi iha kabun, se karik ai ne'e mak monu, baku nia sai husi motór, ha'u-nia nia bele moris, mais la hatene destinu kan Maromak mak be, sira ne'e ita la hatene kala nia tempu mós kala to'o ona, destinu to'o ona, la espera akontese hanesan ne'e. Tenta bolu kolega sira bairru laran ne'e sai mai, ami tenta atu evakua nia, hasai nia husi be ai okos ne'e, la konsege salva nia vida. Dada sai mai mós nia iis ne'e la iha tiha ona. Nia ai ne'e mak bokan dala ida de'it, mais ne'e momentu ai ne'e sei hanian. Mais ami dada sai mai ne'e, nia labele loos ona. Kala hanian posisi ba loos ba iha nia kabun ne'e, kala kabun laran sira ne'e dorok hotu. Hafoin akontesimentu ne'e, komunidade sira telefone kedas ba ambulánsia hodi evakua vítima ba ospitál. Ho akontesimentu ne'e, komunidade sira husu ba parte relevante, liuliu bombeiru atu tesi ai sira ne'ebé fó ameasa ba ema nia vida. Ekipa kobertura, GMN.